En la 18ª versión de la Feria Vidas, Microforte presentó todas sus novedades en productos para el agricultor. En esta oportunidad, realizó el lanzamiento de su nuevo fertilizante MF Microriego Líquido a base de calcio y magnesio con bastantes beneficios para los cultivos. La gerente comercial de esta firma, Patricia Suárez, se mostró bastante satisfecha con la presentación. Ya estamos con un gran lanzamiento para darle a conocer a todos los agricultores una herramienta que es necesaria para todos los cultivos. Estamos con el microriego calcio magnesio líquido. Es un gran nutriente, un gran aporte que damos a los cultivos aplicando calcio magnesio en la etapa que el cultivo la necesita. El técnico de campo de Microforte, Jorge Justiniano, nos dio todos los detalles de este nuevo producto que ha tenido bastante aceptación del productor. Una nueva presentación que lo traíamos antes en polvo, en cristales solubles, ahora viene el líquido. De muy fácil manejo y brinda un aporte de calcio y magnesio a la planta para formar estructura y un buen desarrollo durante todo su ciclo, ¿no? Es muy bueno el producto, brinda muy buenas respuestas en lo que es nutrición. Y hay mucho interés del producto, ¿no? Ya lo venimos trabajando en el mercado, pero el portafolio es muy grande de la empresa. Tenemos otros productos igual alternativos para compensar deficiencias nutricionales. Pero Microforte tuvo una grata visita en la Feria Vidas, pues desde Colombia llegó Juan Carlos Arbeláez, gerente de comercio exterior de Microfertiza, empresa aliada de Microforte, quien explicó que el nuevo fertilizante fue elaborado pensando en el mercado boliviano y en la necesidad del hombre de campo. Microfertiza es una empresa que casualmente este año está cumpliendo 35 años de ser fundada. En Bolivia, junto con nuestro partner Microforte, llevamos cerca de 11 años. Y quiero decirles que todo lo que nosotros hemos trabajado y tenemos aquí no ha salido de un capricho o de alguna voluntad de nosotros. Todo ha salido de una necesidad de los agricultores.